Fulan Agostu tinan ne'e sei lansa fatuk dahuluk ba estádiu futeból no padraun internasionál. Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Gusmão, hateten, antes ne'e governu autoriza asinatura memorandu entendimentu entre Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura no FFTL, atu estabelese parseria ba dezeñu, konstrusaun, dezenvolvimentu, jestaun no manutensaun ba estádiu futeból foun ne'ebé sei harii iha Tasi Tolu. No desizaun governu ne'e hamosu reasaun husi komunidade, sosiedade sivíl no timoroan sira, tanba konsidera Tasi Tolu nu'udar fatin istóriku. Ho nune'e to'o agora governu seidauk identifika fatin seluk atu halo konstrusaun ba estádiu futeból ho padraun internasionál ne'e, maibé tuir planu iha fulan Agostu ne'e, Prezidente FIFA sei mai Timor-Leste hodi lansa fatuk dahuluk ba estádiu futeból foun ne'e. Agora ne'e problema rai. Rai mak ita sei iha problemas. Maibé rai tanba imi hatene, ha'u la presiza esplika barak, ita sei iha komunikasaun nafatin, atu bele hetan solusaun ruma ba rai. Se la halo ne'ebá, tenke halo iha fatin seluk karik, mas governu mak tenke mós hatudu. Governu mak tenke hatudu fatin ne'ebé para ita atu halo. Maibé ami-nia hakarak, Agostu ne'e, ita tenke halo lansamentu primeira pedra ba estádiu foun. Tanba Prezidente Repúblika mós fó ona konvite ba Prezidente FIFA, hamutuk ho ami, hakarak dehan Prezidente FIFA atu mai Timor, ami mós komunika intensiva ho Prezidente, Prezidente hakarak mai. Depois de Mundiál iha Amérika, Méxiku ho Kanadá, hotu, nia la iha ajenda seluk ona, livre, nia sei mai ita-nia rai, mas nia mai, nia hakarak halo lansamentu primeira pedra ba ita-nia estádiu foun. Tanba sira mós sei fó fundu atu ajuda mós harii ita-nia estádiu. Agora ita mak tenke rezolve ita-nia servisu uma laran nian. Loos. Antes ne'e, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, hateten, governu identifika ona fatin alternativu balun atu bele dezenvolve fasilidade desportiva liuliu iha futeból. Planu atu harii estádiu futeból foun iha Tasi Tolu ne'e, proposta husi Federasaun Futeból Timor-Leste ka FFTL, hamutuk ho FIFA, ho objetivu atu harii estádiu ho padraun internasionál iha Dili. Projetu ne'e mós aprova iha Konsellu Ministru no estimadu sei iha kapasidade akumula ema 15.000, ho orsamentu millaun 20. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.